like you hurt me too, me too. We're letting go, drifting apart. We're letting go, drifting apart. I can hurt you like you hurt me too, me too. We're letting go, drifting apart. We're letting go, drifting apart. We're letting go, drifting apart. I can hurt you like you hurt me too, me too. We're letting go, drifting apart. We're letting go, drifting apart. I can hurt you like you hurt me too, me too. We're letting go, drifting apart. We're letting go, drifting apart. I can hurt you like you hurt me too, me too. We're letting go, drifting apart. We're letting go, drifting apart. 天川村泥川にある、シェアオフィス西友です。どこにあるんですか？奈良の南の方の天川村っていう泥川です。なんかあります？ここのなんかおすすめのコーヒーとか。コーヒー豆は一応、隣村というか五条市の豆屋さんの豆使ってます。おすすめは？おすすめ、おすすめなんですかね。あります？一応レモングラスティーとかが隣の下市町とかで作られてるやつだったりで、できるだけこの辺のもん使おうかなと思ってやってたりします。わかりました。はい。原田さんシャイでしょ？シャイです。ですよね。なんかツイッターの時と違う感じ。僕は出てるんで。なんかそうですね。いろいろどうしようかなと思いながら喋ってますね。ありますか？はい。デザインとかやってるんでしょ？デザインやってますよ。受付はまあこちらまでとかしてもらえたら、概要欄に言われてもらったらありがとうございます。ありがとうございます。すみません。